Тӗрлӗ халӑх ҫынни хушшинче хирӗҫ-тӑру сиксе тухни юлашки вӑхӑтра час-часах тӗл пулать. Ытларах чухне пӗр-пӗрин хӑйне евӗрлӗхне шута илменнипе, йӑли-йӗркине, культурине пӗлменнипе. Ҫакӑн пирки республикӑн культура министрӗ Вадим Ефимов ют ҫӗршывсенчен вӗренме килнӗ студентсемпе калаҫрӗ. Наци диаспорисене ӑс-тӑн парас тӗлӗшпе йӗркеленӗ ҫакӑн йышши тӗлпулу пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртрӗ. Малашне ӑна йӑлана кӗртес кӑмӑллӑ. Шупашкарти аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче ют тӑрӑхсенчен вӗренме килекенсен шучӗ ӳссех пырать. Паянхи куна вӗсем икҫӗре яхӑн. Апла вӗсемпе ӗҫлемелли те пайтах. Ютсене пирӗн пурнӑҫ уйрӑмлӑхӗсене шута илсе хӑйсене тытма вӗрентесси ҫӑмӑлах мар. Чи малтанах ҫакӑн сӑлтавӗсем мӗн тума кирлӗ? Паллах ӗнтӗ, чи пӗлтерӗшли, чи малтан каласа хӑвармалли ҫак ҫамрӑк ҫынсене пирӗн хамӑрӑн Чӑваш Республикин историйӗпе, культурипе паллаштарас тӗп сӑлтав ӗнтӗ пирӗн, тӗп тӗллев. Унтан кунта тӗрлӗрен халӑх представителӗсем, кунта ӗнтӗ пирӗн Вӑтам Азинчен тухнӑ таджиксем, туркменсем, унтан пирӗн Раҫҫейрен, Раҫҫей Федерацийӗнчен, Кавказ регионӗнчен килнӗ ҫынсем вӗсене пӗр-пӗрин хушшинче паллаштарса пӗрле туслӑ пурӑнма чӗнесси, йыхравласси ҫак сӑлтавсем пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗл пулура наркотиксен сиенӗ пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Ютран килнӗскерсене усал наркӑмӑшпа минресе аскӑнма тата илсе кӗме юраманни ҫинчен аса илтерчӗҫ. Сирӗн ҫемье ҫавӑрса сывӑ ачасем ҫуратма вӗренмелле, терӗ патшалӑхӑн наркотик ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан Чӑваш Енри управленин ертӳҫин ҫумӗ Владимир Савельев. Ют тӑрӑхсенчен кунта вӗренме килнӗ студентсен хушшинче ыйтӑм ҫакна ҫирӗплетет. Чӑваш Республикинче вӗсене пурӑнма питӗ килӗшет иккен. Кунти халӑх лӑпкӑ, вӑрҫӑнма юратмасть. Аслӑ шкулсенче ӗҫлекен вӗрентекенсем те питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем. Пире вӗсем ыттисенчен уйӑрмаҫҫӗ, теҫҫӗ ютран килнӗскерсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.